Le vœu. Jadis l'hiver noir et le gale au poil fauve, et le garume brun pain d'ocre et de carmin, sur le marbre votif entaillé par l'homme, on dit l'eau bienfaisante et sa vertu qui sauve. Et les impérators, sous le venasque chauve, bâtirent la piscine et le terme romain, et Fabia Festa, par ce même chemin, accueillit pour les dieux la verveine ou la mauve. Aujourd'hui, comme au jour d'Icite et d'Ilixon, les sources m'ont chanté leur divine chanson. Le soufre fume encore l'air pur des moraines. C'est pourquoi, dans ces vers, accomplissant les vœux, tel qu'autrefois uni, fils du Lox, je veux dresser l'autel barbare aux nymphes souterraines. La source. L'autel gît sous la ronce et l'herbe ensevelie. Et la source sans nom qui goutte à goutte tombe. Un son plaintif emplit la solitaire combe. C'est la nymphe qui pleure un éternel oubli. L'inutile miroir que ne rit d'aucun pli, à peine est effleuré par un vol de colombes. Et la lune, parfois, qui du ciel noir surplombe, seule, il reflète encore un visage pâli. De loin en loin, le pâtre errant s'y désaltère. Il boit, et sur la dalle antique du chemin, verse un peu d'eau restée dans le creux de sa main. Il a fait, malgré lui, le geste héréditaire, et ses yeux n'ont pas vu sur le cipe romain le vase libatoire auprès de la patère. Le Dieu être. Le Garim n'a bâti sa rustique maison. C'est un grand être au tronc musculeux comme un torse, dont la sève d'un dieu gonfle la blanche écorce. La forêt maternelle est tout son horizon, car l'homme libre y trouve, au gré de la saison, les faînes, le bois, l'ombre et les bêtes qu'il force, avec l'arc ou les pieux, le filet ou l'amorce, pour en manger la chair et vêtir leur toison. Longtemps il a vécu riche, heureux et sans maître. Et le soir, lorsqu'il rentre au logis, le vieux être, et ses bras familiers semblent lui faire accueil. Et quand la mort viendra courber sa tête franche, ses petits filles seront pour tailler son cercueil l'incorruptible cœur de la maîtresse branche. Aux montagnes divines, glaciers bleus, pics de marbre et d'ardoise, granit, moraine dont le vent, du Nitou jusqu'à Bègle, arrache, brûle et tord le froment et le seigle, cols abrupts, lacs, forêts pleines d'ombre et de nids. Entre sourds, noirs vallons que les anciens bannis, plutôt que de ployer sous la cerville règle, enterrent avec l'ours, le loup, l'isard et l'aigle. Précipice, torrent, gouffre, soyez bénis. Ayant fui l'argastule et le dur municipe, l'esclave Géminus a dédié ce cipe au mont,
gardien sacré de l'âpre liberté. Et sur ces sommets clairs où le silence vibre, dans l'air inviolable, immensipié, jeté, je crois entendre encore le cri d'un homme libre. L'exilé. Dans ce vallon sauvage où César t'exila, sur la roche moussue, au chemin d'Ardiège, penchant ton front qu'argente une précoce neige, chaque soir, à pas lents, tu viens t'accouder là. Tu revois ta jeunesse et ta chère villa, et le flamine rouge avec son blanc cortège, et pour que le regret du sol latin s'allège, tu regardes le ciel, triste Sabine-là. Vers le gare éclatant aux 7 points de calcaire, les aigles attardés qui regagnent leurs airs emportent en leur vol tes rêves familiers. Et seul, sans désir, n'espérant rien de l'homme, tu dresses des autels aux monts hospitaliers, dont les dieux plus prochains te consolent de Rome.